Les centres de données nécessitent aujourd'hui des systèmes de refroidissement liquide de haute performance. La machine de soudage orbital TAT permet des soudures fiables et étanches sur tube inox, indispensables pour ces circuits critiques. Aucune fuite, pas de corrosion, une durabilité exceptionnelle. Répondez à cette nouvelle demande avec une solution moderne et efficace. TAT vous accompagne dans l'intégration de ces nouvelles technologies. Contactez-nous dès maintenant pour en savoir plus.